sao hai hai. BJP hai hai. BJP hai hai. BJP hai hai. Amit Shah hai. Choba chole na. Tiprasa ayok lokthok. Tiprasa ayok lokthok. Rajyo kwbangma anchalik party, NGOs, pal miliwi civil society tongo, committee khawi andolonni gosona khaikha, onirdisto kalin buphuru paino saimya. Chwng je paya sak, chwng bon khlainai. Chini je bon bisingtwi chwng khlaitai, chwng abo khlai tongo. Tini chwng tabuk oro Poddobil-o, Khwaini Poddobil bazar gana o chwng kasulai tongo. Chini jotto Tiprasa rok sana muchungo. Mo bill no kasunani bagwi thwi gwnang aswk thwi tung tongbai khe Tiprasa rok chini dophano bachinani hinkhe. Kok simi kotor kotor sai kun lab kwrwi. Samungo practically ma ongkhornai. Ongkhorna bagwi ang jotto takhuk tei bukhuk chini dophano hamjaknai, chini dophani lukurokno ang koijao. Norok jotono bon no kasu, bon khlaidi. O CAB bill no rukukna bagwi chwng jotono ma kasunai. Buini hao hor chwng tongo, hor chwngwi mo bill no kasuna bagwi chini dophani borokrok. Tak bo jara sijaya khorok. Phaidi, chwng bai baksa, chwng tini oro ja borok tongo, chwng swk pan kasulai tongo. Teibo phaidi, phaiwi chwngno Delhi porjonto Amit Shah ni khunjuo, Narendra Modi ni khunjuo, Delhi Parliament o, o kok jate sogwi Tripura ni khorang. Aboni bagwi jotono phaibaina bagwi ongkhorbaina bagwi ang koyo, chwngno ham. CAB বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। CAB বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। অমিত শাহ হায় হায়। হায় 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 হায়। অমিত শাহ হায় হায়। চোবা চলে না। তিপ্রাসা আয়োগ লক্ষ্য। তিপ্রাসা আয়োগ লক্ষ্য।